Ntawm no na yog ib tug plig thiab tus mab na. Ob tug no loj ciaum mas. Ua tim rooj ko. Ob tug ua ci nraim ua ib ntxaiv saum ib tsiv, ib tsiv rau saum tod, no mus tsiv rau saum tod, plaub lub qhov muag ua ib kab sab hauv ntag ua na si si lub qhov qhov tub no si tag. Yog naj li xwb los tso mus txwv.